Baptist Church. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. Woo! Come on, clap your hands, be happy in the presence of God. Hallelujah. You are good and your mercy endureth forever. Hey! Lord, you are good and your mercy endureth forever. Woo! Lord, you are good and your mercy endureth forever. Yes. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. You are good. So good, so good. Yes, you are, yes, you are, yes, you are. So good, so good. Woo! You're good all the time, and all the time. You are good, you are good all the time, all the time. You are good, you are good all the time, and all the time. You are good, you are good all the time, and all the time. You are good. the behalf of New Life International Church to welcome Reverend Pastor Fu Ming Fo and his lovely wife, Mei Sing. Will you please come up here so we can welcome you? Haa^le^lu^yaa. Yie mbuo maaih dien zingh nyeic bun mbuo ndau wuov, tov dongh nqemh zipv jienv oc. Jiu-baang faix nyei zoux cuotv hnyouv. Mbuo se Tin-Hungh nyei en hnangv. Haa^le^lu^yaa. Ok, yie bun ndau wuov meih gorngv oc. Hnangv nor naaiv benx zuqc gorngv ih hnoi Ziouv Yesu heuc mbuo lorqc, jangx mbuo gorngv heuc wuov deix 12 dauh sai-gorx caux yietc dauh, aengx benx 13 dauh, wuov dauh longc singx mingh heuc dauh Baulo wuov. Ih hnoi ni, Ziouv Yesu heuc taux mbuo yietc zungv aqv. Aengx mbuo Yesu nor heuc mbuo, mbuo wuov naaiv zanc, ih zanc Yesu heuc mbuo yaac mv doix dongh naaiv zanc wuov ninh heuc ninh 12 dauh deix. Yaac mv doix dongh wuov ninh heuc Baulo longc singx mingh heuc daaih dauh. Mbuo yietc dauh maaih deix mbuo zoux jienv nyungc jauv mingh heuc daaih, maaih dauh zoux jienv nyungc jauv heuc daaih. Beiv taux wuov ndau wuov yie naaic, Ziouv Yesu heuc yie naaic heuc yangh i laanh mienh jiex. Da'yietv dauh ndau wuov, naaiv nyei zaangc mienv mienh, ih zanc ninh dorn maaih dauh sienx Yesu, maaih dauh zaangc jienv mienv nyei. Mbatv ndoqv wuov dauh sai-ong heuc wuov ndau wuov Leiz Fuc Mengh. Leiz Fuc Mengh naaic daaih tengx mbuo mienv, mbuo ziex zorc mienv nyei, heuc ninh tengx mbuo sipv Ziouv Yesu naaiv. Sipv gau liuz aqv, maaih norm hnoi nor, yie mbuo nyei hmuangv doic naaic, ndau nyei naaic nyaam yaac mv longx. Aeqv, liuz nzunc hnoi nor, yie nyei dorn gauh mengh daaih yaac mv longx. Aeqv, liuz nyei wuov ndau gorx fu'jueiv yaac mv longx. Aeqv, liuz aengx taux ndau wuov nyei youz sen wuov dauh guanh mingh cie diqv dien wuom hnangv. Youz zinh naaic zong wuom kuotv ga'ndiev diqv dien daic aqv. Aav dangh youz nyei youz zanc naaiv dauh la'guaih ndau dorngx nqorngv nquengx tin nquengx deix yiem daaih zong ndau liouh la'haaix aqv. Aeqv, yie mbuo mingh deix naaic yietc zungv longx nzengc aqv. Aeqv, liuz naaiv yie mbuo mingh heuc Fuc Mengh sai-ong daaih tengx mbuo sipv mienv. Daaih taux daaih nor ninh gorngv mbuox yie, Cengx aac, yie tengx meih sipv mienv haaix nyungc yie yaac sipv nzengc mv baac mv nzunc naaiv yie zuqc mbuox joux meih, meih mv duqv sienx mienv aqv. Mienv naaic, yie muangx naaic meih nyei biauv zong mienv naaic huv jiex ndaangc jiex se mangc gaax. Mbuo mienh naaic, se gorngv mbuo butv baengc yietc dauh nor zorc duqv longx nyei. Butv yietc doix nor naaic, daic dauh zorc duqv longx dauh. Butv buo dauh mingh wuov douc camv jiex naaic mv haih zorc mv longx, mbu'ziex dauh naaic daic njang nzengc. Yie hnyouv ziouc haiz mv bieqc hnyouv haiz aqc gauh fie. Aeqv, mv baac yie m'sieqv dorn bieqc hnyouv mi'aqv. Aeqv, ninh ziouc zinh naaic gorngv mbuox yie sienx Yesu aqv. Ninh die mbuo yaac mv sienx, ong-daa mbuo maaih diev mbuo. Mv baac ninh gorngv mbuox yie sienx Yesu aqv, oix zuqc sienx. Yie gorngv mv sienx. Yie mv oix, mv oix Yesu mienh leiz mv oix. Ninh gorngv sienx, sienx. Nzunc hnoi ninh ziouc mv muangx yie gorngv, ninh mingh lorz ndau Callaway mbuo za'gengh mbuo mienh daaih taux daaih. Yie ganh zueiz jienv wuov, ninh za'naaic dorh jienv ninh, dorh jienv yie mbuo fu'jueiv mingh nzengc aqv. Muoz-doic yietc zungv mingh nzengc, biouv-biouv mingh nzengc hnangv nor, diuc huaav ndau wuov gorqv nyungc dorngx mingh yiem jienv naaic. Deix zanc ndau dauh ndau wuov feix zanc nyei nauz heuc nyungc zanc, ndongc nyungc ndongc maiv naaic. Aeqv, yie zueiz jienv naaiv da'nziaamv mangc, aa, yietc biauv mienh mingh nzengc mi'aqv niaa. Nyei zeiz ganh hnangv naaiv maiv siaaux, nyungc nzuqc dauh ga'naaiv ndongc hnangv naaiv yie zuqc sienx naaiv, sai gan jienv nyei auv mingh sienx. Hnangv nor naaic gorngv maaih Yesu longc i dauh mienh heuc yie. Da'yietv dauh sou longc sai-ong heuc, ndau leiz Fuc Mengh. Yie yaac Fuc Mengh, yaac Fuc Mengh. Aa Faan nyei die yaac Fuc Mengh. Ok. Naaiv liuz wuov, da'nyeic dauh ninh longc nyei auv heuc. Aeqv, da'faam dauh nyei auv cingx mingh heuc wuov deix fin-saeng daaih dorh jienv sienx. Aeqv, liuz naaiv hnangv nor naaiv mbuo yietc dauh maaih yietc dauh nyei jauv wuov ndau wuov, mv fih hnangv. Beiv taux gorngv hnangv ih zanc naaiv ndau wuov, Aa Cengx Yienx caux jienv ninh maa mbuo yietc jauv sienx naaiv, ziouc ninh mbuo sienx nyei ziangh hoc maaih ninh nyei jauv. Mbuo yietc dauh sienx maaih yietc dauh nyei nyungc jauv oc. Cuotv daaih cingx daaih mbuo daaih sienx. Aeqv, nzengc-nzengc mbuo gorngv mbuo hiuv duqv mienv huv haic, mbuo maiv haih zaangc mv jiex, zaangc jienv naaiv hoic mbuo kouv haic. Aeqv, mbuo daaih oix biaux mienv cuotv daaih liuz oix duqv njien-youh, cingx daaih sienx hnangv nor. Sou mv deix yie lueic mv gorngv janx waac, janx waac gorngv daaih ndaauv oc, dangh ziangh hoc nzengc buatc gauh sung buoz deix yie leiz mv duqv gorngv nyei deix oc. Aengx borqv jienv mingh oc. Ok, hnangv nor, mbuo mienh nyei waac gorngv taux ndau wuov, Yesu gorngv heuc mbuo daaih gan ninh nor, mv baac jangx mbuo duqv gorngv mbuo gorngv taux maaih wuov ndau i nyungc sai-gorx. Da'yietv nyungc se yiem naaiv baamh gen wuov ninh heuc mbuo baamh mienh, mbuo gorngv yiem naaiv ninh ziangh jienv benx mbuo baamh mienh nyei fangx ziangh hoc heuc. Da'nyeic baan naaiv ninh faaux gu'nguaaic lungh mi'aqv, se heuc Baulo benx i nyungc. Mv baac dangh setv mueiz daaih maaih 13 dauh caux jienv Baulo gan ninh nyei. Mv baac maaih dauh heuc Yudaa Iskariot, m'dauh ninh mv gan Yesu, ninh maaic Yesu, zinh naaiv zuqc daic mi'aqv. Ih zanc naaiv mbuo nzengc-nzengc, se gorngv mbuo oix gorngv oix gan Yesu duqv njoux, duqv njien-youh, duqv baengh orn, mv baac aav dangh ninh ndau baamh gen nyei jauv naaic, zoux bun mbuo haiz waaic yaac dorh mbuo dorngc. Aav dangh mbuo zoux nyei sic, mbuo nyei m'zing dorh jienv dorngc, mbuo haih hnangv dongh wuov 13 dauh, maiv dongh naaic 14 dauh, dauh dongh wuov Yudaa Iskariot wuov dauh, mbuo haih gan jienv dangh mingh zoux dorngc nor, mbuo mv duqv faaux tin-dorngh, mv duqv njien-youh, mv duqv baengh orn, mv duqv njoux. Hnangv naaic mbuo oix zuqc oix duqv njoux, oix duqv njien-youh, duqv baengh orn nor, mbuo oix zuqc gan wuov deix, dongh 11 dauh Yesu yiem baamh gen heuc dauh deix, gan dingc nyei deix. Aeqv, caux aengx ei naaic Baulo ninh longc Singx Lingh heuc daaih deix. Aeqv, mbuo se duqv wuov dauh Tin-Hungh nyei hnamv, duqv ninh nyei korv-lienh, duqv ninh nyei en. Aeqv, mbuo se duqv faaux tin-dorngh, duqv yiem njien-youh nyei dorngx. Ok, next. Gan Yesu naaiv, dongh ih zanc gorngv jiex daaih naaiv, maiv zeiz hungh hec. Zinh ndaangc yie coqv sienx nyei, yie gorngv longx nyei, zungv maiv oix sienx nor. Sienx daaih hnyouv oix, maiv hungh hec gan, gan naaic aqc nyei. Hnangv ih zanc gorngv nor, mienh kungx lorz jauv daaih gorngv, da'yietv nyungc nduov meih gan dorngc. Da'nyeic nyungc se gorngv ninh nduov liuz meih mv muangx nor, ninh gorngv doqc meih, oix meih ndortv sienx fim daaih, liuz mingh gan dorngc diuh nyungc mingh. Se gorngv gorngv ninh aengx mv njiec nor, ninh aengx zoux doqc meih. Nzunc hnoi meih haih ndortv sienx fim daaih, haih gan dorngc mingh. Aeqv, liuz hnangv ih zanc naaiv mbuo buatc mv deix i dorn diex naaiv, mienh jomc mienh, ninh mbuo sienx Yesu daaih nyei mienh naaiv, ninh mbuo i dauh zungv hnamv zuqc maiv nyaanh longc aqv. Oix zuqc ndau wuov dorh dauh ndau Maa^li ken jienv mingh maaic. I dauh zungv ken jienv mingh aqv, hnangv nor ken jienv mingh. Mienh cuotv buatc ninh mbuo ziouc gorngv aqv, Ih, deix i dorn diex naaic se hngongx daic hngongx zuangx aqv orqc. Maaih ga'naaiv maaih jienv Maa^li mv baac zungv maiv duqv geh zenx naaic, guangc jienv zenx naaic yangh jienv jauv mingh hnangv. Caux Maa^li, ken jienv Maa^li mingh hnangv, hngongx daic. Next. Zuqc hnangv ninh diex gorngv, Dorn naaic nyungc nor, ninh mbuo hnangv nor gorngv mbuo hngongx haic nyei nor, mbuo i dauh geh jienv Maa^li. Ninh mbuo i dauh faaux mingh geh jienv Maa^li, mienh cuotv buatc ziouc gorngv, Aa, ih, deix i dauh i dorn diex naaic se waaic daic hnangv. I dauh zungv hoic nduqc dauh Maa^li naaic, faix mingh geh jienv naaic gengh se hoic daaih Maa^li hnangv. Next. Duqv nzunc hnoi ninh diex gorngv, Nyei dorn aah, die zoux die nor, mienh gorngv haic nor, die mbungv ga'ngaengc deix nor, meih geh aqv. Meih geh jienv yie ken jienv mi'aqv. Mienh cuotv buatc yaac gorngv, Aa, ih, mangc gaax wuov dauh fu'jueiv, gengh se ndongc naaic waaic hnangv, zoux fu'jueiv mv baac mv dongz lengc die maa. Maaih Maa^li corc bun ninh, ninh ganh geh jienv longx-longx deix deix, njien-njien liuz yaac hoic ninh die ken jienv mingh. Next. Naaiv ninh diex daaih geh jienv aqv. Mbuox ninh dorn, Nyei dorn aah, mienh gorngv haic meih njiec ndau daaih ken oc, yie geh. Geh jienv wuov, Aa, ih, dauh ong naaic mangc gaax naaiv ndongc naaic. Ninh dorn naaic zungv ndongc naaic lunx mv baac hoic ninh dorn ken, ninh zoux geh jienv maah. Ninh aengx nor gorngv doqc aqv. Mangc gaax, wuov nzunc hnoi ninh mbuo daaih mengh baeqc. Next. Mv diuh gouv se gorngv taux mbuo gorngv, mbuo sienx Yesu naaic mienh za'gengh longc nzengc hnyouv oix zoux taux mbuo ndortv sienx fim, gan Yesu mv zuqc, oix bun mbuo dingx laaih, oix bun mbuo ndau wuov buangh naanc zingh guangc kouv nyei sic, oix bun mbuo duqv njoux, duqv longx, duqv Yesu nyei hnamv, duqv Yesu nyei en ceix, njien-youh baengh orn. Naaiv ninh hnangv nor biei norm fangx bun mbuo zuqc nor daaih maah. Next. Liuz aeqv, mienh hnangv nor gorngv nor, mbuo sienx nyei mienh naaic m'nqorngv famv daaih. Naaiv zanc nor mbuo mangc buatc naaiv kungx question mark naaiv. Ei jienv ninh zoux horpc fai? Mv horpc fai? Mv mengh baeqc aqv. Naaiv za'gengh duqv nor zoux loh orqc. Mbuo nyei m'nqorngv famv daaih hnangv nor. Aeqv, liuz nor mbuo nyei Lomaa Ging-Sou ninh gorngv, mbuo hiuv duqv leiz-latc se yiem Tin-Hungh daaih, mv baac yie zoux baamh mienh zuqc maaic tengx zuiz zoux nouh gauv. Yie ganh zoux nyei, yie maiv mengh baeqc, weic zuqc yie oix zoux nyei, yie yaac maiv zoux. Daaux nzuonx zoux dongh yie nzorng nyei, dongh yie zoux liuz yie maiv oix zoux nyei sic, yie ziouc laengz gorngv leiz-latc se longx nyei. Next. Dongh dorng mbuo daaih mangc borqv oc. Hnangv naaic, yiem naaiv Lomaa da'7 zaang borqv mingh, jangx 15, 16, ih zanc 17 mingh lorz 19 ninh gorngv, hnangv naaic, maiv zeiz yie ganh zoux, se dongh yiem yie nyei hnyouv wuov deix zuiz zoux. 18 yiemc, yie hiuv duqv yiem yie baamh mienh nyei hnyouv maiv maaih haaix nyungc longx. Baamh mienh nyei hnyouv maiv maaih nyungc longx. Ok. Yie gengh oix zoux longx nyei yaac maiv haih zoux. Yie oix zoux nyei kuv sic yie yaac maiv zoux. Mv baac dongh yie maiv oix zoux nyei waaic sic yie sorc zoux jienv mingh. Ok, next. Se gorngv yie aengx borqv jienv mingh nyei oc, gaengh daaih douh Lomaa da'7 zaang 20 yiemc, 22 yiemc. Se gorngv yie zoux dongh yie maiv oix zoux nyei sic, se maiv zeiz yie ganh zoux, dongh yiem yie nyei hnyouv gu'nyuoz nyei zuiz zoux. Hnangv naaic, yie buatc maaih nyungc leiz cuotv daaih. Yie jiex hnyouv oix zoux longx, kungx haih zoux cuotv orqv nyei sic hnangv. Yiem yie nyei hnyouv gu'nyuoz yie a'hneiv haic Tin-Hungh nyei leiz. Aengx borqv mingh oc. Nzunc hnoi 23, 24 yiemc, da'7 zaang Lomaa ninh daaih gorngv, mv baac yiem yie nyei sin maaih ganh nyungc leiz. Naaiv nyungc leiz aengx caux yie nyei hnyouv a'hneiv wuov nyungc leiz mborqv jaax. Hnangv naaic, yiem yie nyei sin bun yie baamz zuiz wuov nyungc leiz ziouc hingh yie, gunv jienv yie aqv. Aav, yie za'gengh kouv haic aqv. Haaix dauh haih njoux yie leih ndutv naaiv haih zuqc daic nyei sin? Aengx borqv mingh oc. Aengx borqv mingh haaix laai wuov yiemc, yiem naaiv Lomaa da'7 zaang 25 yiemc ninh gorngv, zongc zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc njoux cuotv yie. Wuov nyungc, yiem yie nyei hnyouv yie oix ei jienv Tin-Hungh nyei leiz zoux, mv baac yie ziux baamh mienh nyei hnyouv zoux, kungx gan bun yie baamz zuiz wuov nyungc leiz hnangv. Dorh jang mbuo gorngv naaic, mienh kungx gorngv daaih duqv mbuo ndortv hnyouv oc, gan dorngc. Aeqv, liuz zinh naaic maiv haih duqv Tin-Hungh nyei hnamv caux korv-lienh caux njoux en. Aeqv, liuz naaic mbuo, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo haaix dauh yaac mbuo mienh seix zaangc, mbuo yaac oix zoux longx nyei. Gorngv waac yaac gorngv longx nyei. Zoux sic yaac zoux longx nyei. Zoux daaih bun mienh a'hneiv, bun mienh ceng mbuo. Yaac mv ginv jiex mbuo aengx jangx taux Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh wuov deix nor, mbuo yaac gorngv mbuo oix lengh bun Tin-Hungh yaac ndo wuov hnamv a'hneiv mbuo, hnamv mbuo, yaac ceix en bun mbuo, aengx bun njoux en mbuo. Mbuo oix hnangv nor zoux mv baac benx zuqc gorngv baamh mienh yaac hnangv jangx gorngv nor, gorngv nduov mbuo njaangh dorngc jauv. Mv baac aengx maaih yietc nyungc, ndau mbuo gorngv zuiz naaic, zuiz naaic nduov mbuo yangh dorngc jauv, yangh mv zuqc Tin-Hungh nyei jauv. Aeqv, zoux bun mbuo i faanv i fuc nyei, zoux bun mbuo ndau wuov mv njien-youh yietc deix hnyouv. Aeqv, liuz naaic mbuo hiuv duqv gorngv maaih nduqc dauh Yesu, Tin-Hungh bun daaih njoux duqv mbuo hnangv. Aeqv, mbuo zuqc gan dingc Yesu, mv dungx muangx baamh mienh, mv dungx muangx haaix nyungc. Ok, next. Zeiz aqv, deix zeiz gorngv jiex mi'aqv. Dongh naaiv gorngv mbuo zuqc gan dingc Yesu hnangv, mv dungx gan ndau wuov baamh mienh gorngv nyei waac zoux nyei sic, yaac mv dungx muangx Saadaan daaih nduov mbuo hnangv nor. Ok, next. Liuz taux naaiv ndau wuov Matv^taai da'5 zaang 13, 14 yiemc ninh gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gan dingc Yesu nor, mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc? Oix zuqc hnoi mbuo mv mingh hmuangx wuov bung aqv. Mbuo zinh njang aqv. Ok, zinh njang naaiv ninh nyei waac hnangv nor gorngv, ninh gorngv, yiem naaiv Matv^taai da'5 zaang 13, 14 yiemc ninh gorngv, meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh mienh mbu'ndongx. Mv baac se gorngv nzauv nyei mueiz tuix zaamv mingh, hnangv haaix nor noic duqv aengx nzaaih daaih? Naaiv deix nzauv maiv lamh longc aqv. Oix zuqc dox guangc bun mienh caaiv hnangv. Se gorngv mbuo sienx Yesu naaic, sienx gau mbuo gengh guangc aqv. Mv baac nqaang daaih sienx Yesu nor mbuo hnangv nzauv yaac mv maaih mueiz aqv. Sienx kaux Yesu cuotv daaih nyei mienh gorngv, meih naaic sienx kaux yaac daaih buatc zoux cuotv nyungc luonh. Mienh sienx mingh zoux cuotv, longc zoux cuotv fongc. Meih sienx kaux mbu'ndongx ndaengc, jomc nauc jomc ndueiv mi'aqv, mv maaih nyungc aqv. Mingh ndau mienh daanh mbuo hnangv, mbuo ndau ga'naaiv zengc daaih caaiv hnangv, ninh mbuo mv mangc mbuo mv jiex benx ga'naaiv waaic aqv. Aeqv, liuz naaiv ninh gorngv hnangv nor nor mbuo maaih yietc diuc ziouc, mbuo aengx daux nqaang gan Yesu naaic, baamh mienh maiv zoux mv duqv. Ging-Sou gorngv, mbuo ganh baamh mienh naaic mangc jienv dorng jauv mi'aqv, juoqc mingh juoqc neix mv maaih mv baac yietv zoux daaih mbuo aengx gan Yesu naaic, Yesu bouh jienv mbuo faaux ziangh hoc naaic, mbuo gorngv nyei waac ganh aengx zuqc, zoux nyei sic ganh nzueic. Aeqv, liuz nzunc hnoi mienh buatc nor mienh yaac gengh a'hneiv mbuo, gorngv naaic, Ov, naaic ninh ih zanc ninh gengh aengx gan longx Yesu naaic, ninh benx kuv mienh mi'aqv. Ndau wuov, yie mv maaih qangx gorngv mbu'ziex mv baac yie gorngv joux beiv taux ih zanc yie mbuo daaih naaiv maaih biaa dauh. Maaih dauh nor, zueiz jienv mbu'ndongx naaiv, ninh gorngv ninh naaic waaic, mv oix longc aqv. Guangc mv baac ninh gorngv waac ninh suonc nyei, hnyouv longx nyei. Zoux mingh zoux daaih naaic ninh ndau wuov, ih zanc naaiv nyaam ziouc mangc mangc daaih naaic ninh hnyouv suonc nyei niaa, longx nyei niaa. Ninh mingh heuc deix nyei ziangh hoc naaic jaic nyei. Ndau wuov bueix ngau nor mv nangc zaqc duqv longx, mienh yaac ndau njimv njimv mv nzueic. Zoux gau mv douc aqv, mbuo mangc haaix dauh buatc yaac tengx jienv a'hneiv nzengc, tengx jienv korv-fiqv nzengc. Uv, laai lorngh duqv dauh nqox gengh nzueic gau suotc suotc nyei, heuc Saan Orn, ganh dauh. Hnangv nor naaiv ninh, se gorngv ninh da'nqaang gan Tin-Hungh naaic, ninh nyei maengc naaic ndortv ndiev mi'aqv. Benx hnangv jangx gorngv nzauv nor, haaix dauh caaiv ninh hnangv. Haaix dauh gorngv Saan Orn waaic mv baac zengc Tin-Hungh bun laai lorngh sienx daaih. Laai lorngh maaih Tin-Hungh nyei hnamv, aav dangh taux naaic deix gorngv deix. Aeqv, ninh zingh naaic ninh mangc buatc jaax-zinh naaic hnangv mbuo baamh mienh. Baamh mienh naaiv mangc buatc faanh mv zuqc yietc diuc nor, mbuo daaih nyanc jienv diuc daaih gorngv taux ninh waaic, gorngv taux bun ninh ziu mbeux. Aeqv, se gorngv ndau wuov mbuo ei Tin-Hungh nyei hnamv nor, ei dauh mienh naaic ninh waaic yietc diuc naaic zien nyei, wuov deix nduoh diuc longx nyei ni. M'dauh naaic kuv mienh naaiv, maiv maaih yietc dauh duqv ninh sienx nor, mbu'ndongx naaiv maaih haaix dauh, ninh mbuo gorngv donx jienv dieh nzoih. Mv maaih nduqc norm mbu'ndongx jangx taux hnangv. Mv baac mbuo mingh buatc mienh zoux dorngc diuc, mbuo nyanc jienv diuc gorngv naaic baamh mienh nyei eix hnangv. Jaa fongv mienh zoux waaic hnangv, maiv haih dorh mienh daux nqaang longx aqv. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnyouv gu'nyuoz norm longc nziu norm, wuov doix m'zing mangc mienh nor, naaiv zanc laai luangh mangc naaiv Saan Orn nor, mbuo gorngv ninh waaic, mbuo buatc ninh waaic nyungc-nyungc hnangv, ga'hlen wuov deix longx nyei. Ninh mbuo ninh ziouc heuc daaih taux tengx jienv ninh gorngv zaqc zaqc. Se gorngv ninh longc diqc dauh nor, guai nor taux daaih zorc haic ninh oix zuqc uix, hoic ninh fu'jueiv oix zuqc nzauh jienv gamh nziex jienv sin zinx, liemh maiv doic caux gorngv waac deix. Aengx gorngv hnangv ninh longc wuov ndau wuov, mienh, mienh mienh naaiv taux daaih naaic, mv hnamv ninh fu'jueiv. Ih zanc naaiv ninh taux daaih ninh hnamv ninh gu'nguaaz-fun, ninh gu'nguaaz-fun za'gengh aengx hnamv ninh hnangv gaax gauh hnamv deix ninh die maa nor. Za'gengh longx haic. Aeqv, liuz mv baac ih hnoi yie mv mbenc jienv dorh dangx meix gorngv heuc haaix dauh caux yie mingh duqv Seattle nor mingh oc. Haaix dauh mingh duqv taux mingh. Singx Lingh bun ninh daaih zungv hiuv. A'hnoi se daaih hiuv daaih gorngv ninh nyei hnoi hnoi, nqaeqv a'hnoi naaiv se hiuv duqv gorngv ninh mbuo daaih. Aeqv, yie hmuangx yie ziouc hnamv hnamv, uv, yie mingh naaic yie zuqc maaih diuc gorngv bun mienh muangx. Yie hnamv gau yie mv gaengh heuc ninh a'ndorm, yie heuc da'naaiv Saan ganh aqv. Meih hnangv nor meih maaic zeiv nor zanc wuov mienh guangc meih wuov. Aeqv, liuz hnangv nor ninh gorngv deix jauv fim muangx liuz nor yie haiz mienh ceng ninh duqv ndau wuov, zien-zien aeqv, Laanh Luangh caux Ceng Yienx i dorn-maac sienx naaiv sienx duqv yietc hnyangx lengc dienv hnangv orqc. Mv baac dorh Saan daaih taux daaih nqa'haav daaih sienx daaih liuz mv lauh daaih dorh taux daaih orqc. Daaih hnangv nor, sienx daaih mv lauh yietc deix Tin-Hungh buatc mbuo hnamv Tin-Hungh nyei ziouc, wuov ndau wuov cin mienh, nernh mienh haaix dauh mv lorz lorz mv dauh naaiv, daaih taux daaih za'gengh da'yietv nyungc dorh jienv gu'nguaaz hnamv, da'nyeic nyungc biauv zong naaic ninh tengx fiou nzengc, tengx mbuo hmuangv doic mingh lorz nyaanh ninh nyei biauv fiou biauv. Ga'nyiec ka'ndau ninh fiou nzengc. Lai, yie loc ceng Lai Luangh aengx zoqc jaa nzengc gorngv, haaix dauh ginv nqox yaac baac, maiv haih hnangv meih, meih za'gengh nernh haic, meih ginv meih nqox naaic gengh ginv duqv zuqc haic. Ginv daaih ndau wuov tengx meih dorh jienv gu'nguaaz meih mingh bietv nyaanh, hnoi bietv duqv 300 maaih deix gengx nor, nzunc hnoi baav duqv taux 700 aqv, maaih nyei ziangh hoc. Mv baac baeng baeng duqv maanc 300 dorngx duqv nyei. Aeqv, mv dauh mienh mv dorh gu'nguaaz ninh mv duqv mingh zoux deix gong nor, yiem biauv dorh gu'nguaaz mv duqv aqv. A'cengx yaac mv duqv mingh dorh aqv. A'cengx nyei auv mv duqv dorh aqv. Mangc gaax yietc hnoi fungx daaih hnoi-hnoi, se gorngv ninh mingh zoux gong hnoi yietc hnoi naaic 1000 gu'nguaaz naaic. Naaiv laai luangh liemh zingh mangc duqv buatc. Maaih norm ziangh hoc laai luangh ninh ndau wuov mangc mv nangh buatc duqv longx nor ninh ziouc gorngv, Aav, naaiv nziex daaih mv zeiz mingh nqox bei. Bun nqoi yiem naaic ninh fu'jueiv hnangv cengx mbuo. Caux jienv ninh muoz-doic gorngv, Aa maah, mv zeiz oc. Meih daaih duqv dorh taux daaih mbuo zuqc hnamv, mbuo zuqc tongx nimc. Ziouc cengx jienv horh ninh zoux longx-longx bun ninh. Ninh oix zoux nyei jauv ninh mbuo mv hnamv, ninh mbuo mv bun ninh zoux jiex jangc, mv baac bun ninh zoux jienv duqv hnangv mbuo gorngv nor, zorngx naaiv mbuo zorqv natv jienv nor mangc gaax mbuo kouv mv kouv. Ninh oix zoux cung nyungc jauv nor mbuo zorqv ninh nyei jauv dangv jienv zaeqv ndipc nor ninh tauv qiex mv cuotv nor ninh daaih tin daic ni, mbuo zuqc hnoi ninh cuotv sic ni. Aeqv, ninh mbuo bun ninh maaih dorngx fongc yongh, mbuo zorngx naaiv mv bun ndipc. Ninh ziouc maaih dorngx tauv qiex nyei, ninh ziouc mbuo ndau wuov zoux longx nyei sic daaih. Taux ih hnoi daaih mangc gaax nor nyei nyouh ga'daaih sorc maa dorh mv gengh jiex, dorn naaiv se jienv dienx jienv daaih. Naaiv yietc diuc gorngv ndau wuov mbuo ndau wuov ei Yesu nyei eix nor mbuo zoux duqv hnangv nor, zoux duqv longx nyei sic. Waaic nyei haih gorngv jienv nzuonx daaih benx longx nyei. Beiv taux hnangv nyei m'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei ninh. Yie gorngv fingx mienh aah, maiv haaix dauh gauh jienh jiex ninh nyei seix zeiv mangc, gengh pei fuc aqv. Ninh yaac mv duqv guaih zunc yie, gengh jiex mingh daaih zunc nzunc hnangv. Gorngv hnangv ninh zunc naaic, gengh jiex mingh ninh zunc hnangv. Dorng zinh nziouv hmuangx ndorm-ndorm, biei norm bietv ninh jiez sin zouv nzoih lai-hnaangx, ninh mingh zoux gong ninh za'gengh weic biauv zoux fu-sux Tin-Hungh nyei gong, tengx mienh muoz gong, aengx liemh nyei zouv ziangx biei nyanc. Naaiv yietc zungv weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo hnangv nor. Naaiv mbuo maaih gan duqv zuqc Tin-Hungh nyei eix hnangv nor. Se gorngv mbuo gan mv zuqc nor, hmuangv doic naaic, hnangv jangx gorngv ziemx nyungc, dorngc zuqc nyungc, mbuo nyaam jienv nyungc gorngv, wuov deix mbuo nyungc mbuo mv jangx taux, mv duqv daaih nzaangc. Wuov zuqc hnoi mbuo gan dorngc baamh gen nyei sic, ei baamh gen nyei m'zing mangc, ei baamh gen nyei hnyouv hnamv, wuov zuqc hnoi mbuo maiv norm duqv mienh longx aqv. Mv baac yie buatc ih hnoi maaih i dauh m'sieqv dorn caux jiez daaih naaiv, ninh mbuo haih hnamv haic. Beiv taux yie mv baac se gorngv hnamv taux zuqc mienh m'sieqv dorn ciouv nor, yie ziouc biaux mi'aqv. Mienh m'sieqv dorn hnyouv longx nyei horh jienv, caux jienv yiem jienv daaih duqv 50 hnyangx ih hnyangx aqv, daaih mv zuqc mingh haaix nor oc. Ok. Mv nzunc hnoi ninh gorngv, meih gorngv gauh benx dungx laanh nyei nor. Maaih ziex koiv, yie maiv gorngv naaiv, ninh caux jienv mienh caux jienv hmuangv doic mingh naaic buatc mbuo nzueic baengx, ndau wuov wuom njaaux, wuom nzueic njaaux baeqc ninh duqv. Mingh buatc ninh mbuox mbuo deix maiv dauh maaih doic mbuox. Laengz zingh meih yietc liuz ndau wuov longx bun yie nyei. Ok, aengx jiex mingh oc. Hnangv kang naaiv hnangv nor, mbuo gorngv waac zoux sic naaic mbuo zuqc, jangx wuov kang naaic gorngv hnangv nzauv nor zuqc maaih mueiz. Mbuo zuqc gan Yesu liuz mbuo hnyouv longx daaih ziangh hoc naaic, buatc mienh zoux naaic dorngc nyei, za'gengh maaih dorngc nyei, mv baac mbuo mv dorh naaic daaih nyiemv jienv gorngv, mv dorh naaic daaih kungx nor nor dorh naaic daaih coqv mienh m'nzung. Aeqv, mbuo daaih nqaang daaih gorngv waac daaih longx nyei. Meih naaic, ndau wuov diqc dauh gorngv meih longx mv longx, mv baac yie buatc meih naaic longx nyei lorqc, jienh nyei saan aac. Meih haih dorh gu'nguaaz, haih fioux biauv nyei, haih fioux ka'ndau nyei. Ninh a'hneiv gau, ih hnoi haaix zanc longx jienv daaih, ih hnoi jaic nyei, liemh zeih mv douc zungv buonv buonv wuov. Hnangv beiv taux nyei auv naaic, ninh butv wuov ndau wuov, butv meih nyei ndau wuov leukemia daaih duqv 14 hnyangx ih hnyangx aqv. Horpc zuqc daic nyei mv baac dongh sin buatc ninh naaiv, yie mv haih zoux nyungc naaiv, yie da'yietv nyungc naaiv yie mingh tengx ninh zorqv ninh nyei ndau wuov, hiuv duqv gorngv ninh butv naaic sin zaangc kouv naaiv, yie tengx ninh nanv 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 ninh buoz-zaux naaiv longx deix fong deix naaiv. Yietv mv zuqc ndau mv deix ndau zietc naaiv, ninh yaac mv haih zungx ninh naaiv, mv zungx fangx nqorngv naaiv, ninh gorngv waac yaac longx nyei, gorngv daaih yaauc aqv nor. Se gorngv hnangv yie mv haih zoux nor, bun ninh buatc ninh ga'qiex zungx jienv naaiv orqc, naaiv mun jienv aengx zungx fangx nqorngv, aengx laangc fangx nqorngv, aengx jaa gorngv waac waaic bun ninh naaiv, o, caeng daaih jiex qongx jauv cuotv yiem biauv aqv orqc. Naaiv liuz nor mv baac se kaux bangc ninh, yie ziouc duqv hnamv hnamv aqv. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zuqc gorngv waac maaih mueiz. Oix zuqc ndau auv naaic ninh gengh ga'qiex jiex, mv baac dongh ninh qiex jiex hitv nor mbuo zuqc gorngv longx zoux longx. Tengx ninh gorngv longx yaac gorngv waac zuqc lorz waac longx daaih gorngv waac doqc deix mbuo zuqc nyienz jienv za'gengh gorngv. Aeqv, liuz nzunc hnoi nor zoux sic yaac duqv mun haic deix nor mv gaengh zoux aqv. oix zuqc liouc jienv buatc norm dorngx haih tengx duqv ninh, heuc taux tengx ninh. Nanv ninh wuov mbuox dauh laaix, nzunc ninh yietv naaiv yietc nzunc nor ninh daaih kuh yiem nor ninh gorngv, Wuov yaauc daic hnangv, kuh yiem daic. Gorngv ninh, Ov, meih aac, mv duqv gaengh hnangv nor zoux aqv, oix zuqc koi jienv gaengh, koi gaengh daaih fu'jueiv laaic dorngc aqv. I'm so sorry, I want to make the case finished and done. So I don't speak English, but when you go home, I believe that this can be told by your partner, okay? Okay, hnangv nor liuz nzunc mbuo gorngv baac naaic, ndau wuov gorngv waac zoux sic jauv liuz jiex mingh kangv oc. Jiex mingh kangv naaiv ninh gorngv ndau wuov zoux baac nzauv liuz, mbuo daaih nqaang daaih lorz Tin-Hungh aqv, mbuo haih gorngv duqv cuotv duqv maaih mueiz nyei waac, zoux duqv cuotv maaih mueiz nyei sic aqv. Beiv taux yie mingh taux jiex Janx-Taiv deic-bung ninh mv caux yie mingh, ninh mv doic bieqc zinh ndaix. Taux yie daaih doic zanc deix ziangh gorngv taux ninh fangx daaih gorngv, mbuo mangc gaax nyei auv ndaaih haaix nzueic. Nyei auv naaic mbuo buatc ninh nzueic hnangv, jiex ninh zanc hnyouv longx gau dingc aqv. Yie mienh waac mienh mv baac ninh zungv horh yie nyei, mv gorngv doqc mv zoux doqc yie. Yie daaih gorngv nyei oc, ninh mbuo mienh camv duqv haiz nzengc. Ndau wuov, jiex daaih mbuo gorngv baac waac nor ninh gorngv ndau wuov, mbuo haih gorngv duqv waac, aengx daaih nqaang tangx mbuo mangc kangv gaengh gorngv. Ok, aengx ga'ndiev 16 ninh gorngv, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic, ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic, ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Da'yietv nyungc waac zuqc beiv taux naaiv zanc naaiv, mbuo gorngv heix nyei gorngv saah? Zinh ndaangc mbuo deix duqv gorngv, mbuo gorngv faam mengh wuov ninh mv maaih mbuox nor mbuo gorngv, mv baac mv zeiz gorngv doqc. Ninh zungv buatc laanh waanc taux daaih naaiv da'yietv nyungc naaiv zuqc buatc fangx bieqc mbuo nyei ndau wuov m'zing, m'zing oix zuqc ndaangc. Dorn caux sieqv naaic, se gorngv buatc m'zing buatc mv oix nor, mv maaih nyungc nyei douc aqv. Mbuo naaic stop gorngv ziangx aqv. Da'nyeic nyungc haiz ninh gorngv waac daaih maaih mueiz aqv. O, mbuo mienh nor zinh ndaangc nor gorngv ndaeng-fongc yangh nor haiz ba'lorqc ndaeng-fongc gorx guaih ni. Ninh gorngv, Deic-bung sieqv aac, zorqv meih nyei gueix jaax fapv jienv nzuonx dauh ndiev, zorqv meih nyei ziqc jaax jiez sin ceix gorngv waac njaaux. Se taaih duqv longx gau dingc aqv mangc gaax. Ninh gorngv heuc ndaeng-fongc, ndaeng-fongc daaih taux daaih gorngv mbuox ndaeng-fongc nyei, ndau wuov, meih nyei duqv nernh nzueic deix jaax wuov, haaix dauh yaac oix deix naaic, yie zungv mv zic duqv muangx aqv. Meih zorqv naaic fapv jienv meih nzuonx dauh ndiev, dongh dorh zingc jaax mienh haaix dauh mv oix deix daaih taux weic yie duqv yie mienh zingc mienh orqc. Kuh muangx gauh nzueic gauh orqc, nzengc waac nzengc. Hnangv nor gorngv daaih hnangv nor maaih mueiz nyei waac aqv. Nzunc haaix nyaam haiz naaiv ziouc, a'yuv, naaic haaix dauh orqv jiez sin mangc gaax naaic, gengh gorngv duqv mbuo naaic taaih ginx nyei jiez sin daaih mangc, uv, ndaeng-fongc niaa meih, meih gauh nzueic nyei mangc gaax naaiv meih mienh mv nzueic mv baac nzengc meih waac nzueic daaih zungv buatc nzueic nzengc mi'aqv. Zengc aqv orqc. Aengx zoux sic aengx nzueic daaih taux daaih aengx mv gorngv beqv, daaih taux daaih aengx hei zueiz jienv ga'hlen, mv daaih nyau mbuo, mv daaih ndau nzongx mbuo orqc. Nzunc zoux mbuo yie naaic mv baac dorn ziangh horngh mi'aqv, zoux sic yaauc mbuo ziouc longc ninh mv zeiz. Faam nyei dongh naaic faam orqc. Hnangv nor, liuz nor mbuo se daaih gorngv zuqc gorngv waac yaac maaih mueiz, zoux sic yaac zuqc nzueic. Hnangv nor, mbuo ndau wuov faam nyei nauz gorx heuc nyei. Dorn zanc. Dorn mbuo fih hnangv lorqc, mv lamh qangx gorngv nyei buonc aqv. Meih auv nzueic daaih naaiv. Ok, jiex mingh aqv oc. Ok, liuz nzunc hnoi nor mv deix mbuo gorngv taux gorngv ndau wuov mbuo heuc oix zuqc gorngv caux zuqc zoux nyei jauv. Aengx gauh ndo deix zoux nyei jauv naaic mv kang naaiv aqv zoux dingc. Maaih deix mienh naaic i hmuangv naaic, hnangv jangx gorngv nor mbuo ndau wuov 10 diuc auv zoux longx nzengc, mbuo mv jangx zuqc laengz zingh ninh zoux longx nduoh dingc. Dorngc nduqc diuc meih nyiemv jienv diuc gorngv aav dangh auv yaac diev duqv biaux aqv. Auv gorngv bun nqox, nqox yaac diev duqv nqox biaux aqv. Liuz naaiv ninh gorngv heuc mbuo ndau wuov oix zuqc guangc zuiz. Hnoi-hnoi oix zuqc guangc zuiz. Se gorngv maaih hnoi mv guangc nor, deix zuiz naaiv dangh ninh ziouc haih mbuo ndau cuotv dorn haih gunv nyaah hlo jienv faaux nor, dinh hnoi zuiz hlo dingc nor mbuo daic aqv. Daic nyei hnoi naaic mbuo guangc doic ni, mbuo mv caux doic yiem aqv. Deix hnangv. Hnangv nor liuz nor mbuo daaih zuqc ndau wuov za'gengh hnangv ih zanc Ziouv Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mienh dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac guangc bun ninh mbuo nor, meih mbuo nyei tin-dorngh Diex yaac guangc meih mbuo nyei zuiz. Mv baac mienh dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac maiv guangc nor, meih mbuo nyei Zaangc Diex yaac maiv guangc meih mbuo nyei zuiz. Guangc naaic se yiem mbuo nyei hmuangv doic cuotv ndaangc, mv zeiz mingh guangc taux mienh nyei ndaangc. Zuiz naaic, ndau wuov, Aa^me^li^gaa deic-bung mbuo hiuv duqv ninh mbuo hnamv daic juv zeiz. Juv naaic ninh hnamv daaih caux meih nzaeng jaax, dapv jienv wuov ninh daaih ziangh hnoi taux meih nzuonx daaih meih uix deix ninh liuz nor, ninh duqv deix ga'naaiv nyanc nor, daaih taux daaih mbieqc mbieqc meih hmien daaih caeqv mv jienv meih zoux longx gau daic bun meih. Zuov taux wuov ndau wuov nqox nor daaih taux daaih dangh mv hiuv duqv haih lorqc. Haaix joux mun gorngv haaix joux, haaix joux doqc gorngv haaix joux, haaix joux haaix deix mv benx gorngv wuov deix aqv. Dinh hnoi juv daic nor, auv nyiemv nyei, nqox daic auv corc maiv nyiemv aqv. Zeiz aqv. Se gorngv m'sieqv dorn yaac hnangv nor zoux nor, auv daic juv daic nor mbuo nyiemv nyei mv baac wuov ndau wuov naaiv nyei, taux mbuo nyei ndau wuov auv daic nor mbuo mv nyiemv. Weic zuqc naaic ninh gorngv naaic ninh dorh waac haaix joux mun gorngv yie naaic nyei orqc. Hnangv nor mbuo zuqc simv deix dorngx zuqc gan jienv naaiv hiuv duqv gorngv oix noic duqv ga'hlen mienh taaih ginx mbuo caa biaa naaic ti. Wuov daic duqv longx niaa. Ok, ninh daaih gorngv ninh gorngv duqv mbu'ziex mbu'ziex orqc. Ok, aeqv, liuz naaiv ndau wuov naaiv nyei hnangv nor liuz nor, ih hnoi mbuo yietc zungv hoqc hiuv gorngv ndau wuov mbuo da'yietv mbuo caux hmuangv doic longx daaih guangc duqv mbuo hmuangv doic zuiz. Aeqv, mbuo maaih njien-youh baengh orn daaih nor caux ga'nyiec nyei mienh haaix dauh mbuo yaac haih capv duqv mbuo nyei, ndau wuov gorngv longx zoux longx nyei jauv nzie jienv mienh mingh aqv. Aeqv, liuz ga'hlen mienh mangc duqv zuqc aqv. Faan mbuo hnangv nor zoux duqv nyei ziangh hoc taux aqv, gu'nguaaic mbuo nyei Tin-Hungh, Ziouv Yesu, Singx Lingh yaac duqv njang-laangc, duqv mienh taaih aqv. Da'faanh se gorngv mbuo zoux duqv horpc mbuo nyei Tin-Hungh, horpc Ziouv Yesu, horpc Singx Lingh nyei eix, bun Tin-Hungh a'hneiv nyei hnoi taux Tin-Hungh tengx jienv mbuo ziangh hoc, Ging-Sou gorngv maiv maaih haaix dauh haih noic duqv mbuo orqc. Zuqc maaih se hingh jienv mingh, longx jienv mingh hnangv. Nyaam ndau naeng fongc nyaam, ih zanc naaiv maaih mienh naaic, mbuo gorngv mbuo zunh doz naaic, cuotv mingh naaic mbuo mv zeiz zunh doz. Cuotv mingh naaic mbuo kungx dorh waaic nyei jauv mingh gorngv hnangv. Gauh orn waaic daic waaic zuangx. Ndau dorn zanc waaic daic waaic zuangx. Saa norn naaic waaic daic waaic zuangx, kungx gorngv nyungc jauv hnangv. Naeng fongc nyei auv mangc gaax ga'sie, taux ih zanc zungv lorz mv duqv nqox longc naaic waaic daic aqv. Kungx gorngv waaic hnangv orqc, mv gorngv longx hnangv. Ih hnoi ceng fuqv gorngv nyei orqc. Wuov nzunc hnoi nor meih mbuo daaih kungx haiz qiex jiez naaiv, dangh mbuo gorngv daaih nqaang nzuonx naaiv nor yaac nzaeng jaax mv nzueic aqv. Aeqv, mbuo mingh zunh doz naaic za'gengh oix zuqc gorngv longx nyei waac, zoux longx nyei sic. Mbuo ganh zoux zungv dorngc, gorngv yaac dorngc. Aeqv, mbuo mingh gorngv mingh njaaux doz, aengx mingh dorh doqc nyei jauv gorngv bun mienh muangx naaic. Mienh haiz haiz mbuo Yesu yaac doqc daic zeiz, maiv dauh caux mbuo sienx. Haiz gorngv Tin-Hungh yaac doqc daic, maiv dauh caux mbuo sienx aqv. Hnangv naaic ih hnoi setv mueiz nyei waac, mbuo maiv qangx gorngv nyei douc hneiv gorngv nor, se gorngv ei ih hnoi gorngv nor nor, da'daan naaiv zuqc gorngv ประมาณ biaa hnoi daaih nzengc lorqc. Yie ndaauv dingc, gengh ndaauv dingc oc. Mbuo ndau 170 mingh nyei dorngx. Aeqv, naaiv ih hnoi nor gorngv taux jangx taux 22 mingh hnangv ni. Orqc, daaih wuov mv deix sorc gorngv nangv nyei waac hnangv, weic zuqc Ging-Sou nangv nyei. Aeqv, ganh mbenc dau deix naaic, yietc diuh gouv naaic maaih deix zuqc gorngv taux ziangh mong sai nzengc maaih nyei. Mv baac mbuo mv gorngv aqv, mbuo jienv nyei waac gorngv mbuo naaiv liuz, mbuo duqv gorngv nzutc nor naaiv, mbuo za'gengh ei jienv naaiv Ging-Sou nyei waac gorngv, mbuo sienx Yesu, gan Yesu, gan longx nyei ninh heuc mbuo gan aqv. Gan longx ninh nor mbuo gorngv longx zoux longx, hoqc hiaaux suonc, muangx ninh, muangx ninh die hnangv haaix mbuo yaac zuotc jienv muangx. Aeqv, liuz naaiv dongh norm hnoi taux naaic mbuo haih mangc duqv buatc mienh camv nyei, mbuo nyei hmuangv doic nyei kuv jaax-zinh, haih mangc muangx duqv haiz mbuo hmuangv doic gorngv nyei kuv waac zoux sic. Aeqv, liuz nzunc hnoi nor mbuo ganh yaac haiz mbu'ndiu fong gu'yiem nor mbuo haih gorngv kuv waac zoux kuv sic borqv jienv mingh. Aeqv, liuz nzunc hnoi mbuo yiem biauv gu'nyuoz gorngv longx nor, mbuo cuotv ga'nyiec, ga'nyiec nyei mienh yaac gorngv longx nyei. Weic zuqc mbuo biauv zong mienh mv dorh mingh daanh nor, ga'nyiec nyei mienh haiz mbuo gu'nyuoz nyei mienh gorngv yietc joux longx nor, mbuo daaih longx aqv. Yie tov zuiz nyaiv mv baac zuqc gorngv joux. Siang-siang naaiv duqv ประมาณ zinh ndaangc naaiv ninh daauh nyungc naaiv ninh mbuox yie, ninh gorngv, zinh ndaangc meih ga'qiex beqv gorngv maaih zanc sienx Yesu daaih buatc meih goiv yienc daaih buatc longx nyei nor, ninh mbuox yie, yie duqv 20 hnyangx nor fai. Aeqv, liuz nqa'haav douc lauh deix maiv haih gorngv aqv. A'hnoi nyei hnoi haiz ninh daaih mbuox yie, ninh gorngv, ninh mbuox gorngv meih naaic cuotv biauv mingh nor buatc hnangv hungh nor, cuotv taux nzuonx taux biauv nor yaac hnangv bou nor, tengx meih zoux gong meih yaac nyungc ninh muangx nyei. Se gorngv naaiv yie cuotv biauv mingh mienh taaih yie nzuonx biauv, yie oix nyei auv yaac taaih yie nzengc, yie ziouc Oix hnangv nor kungx zoux hlo zueiz jienv ndau yietc nyungc mv tengx ninh naaic, ninh bangc duqv zuqc yie nyei mv zuqc aqv. Mv ginv jiex aengx gorngv doqc ninh nor, ninh haiz yie naaic gengh se maiv lamh kaux dorngx aqv nor, ninh yaac mv caux yie yiem aqv. Hnangv naaic yie gorngv, a'hnoi hmuangx ninh mbuo aengx gorngv joux, a'hmuangx ninh aengx mbuox joux ninh gorngv, O, wuov deix mienh naaiv yietc zungv ziangh guanh mienh sieqv dorn caux yie gorngv, gorngv, Ninh gaax meih nqox naaic, ndau wuov cuotv mingh nor daaih buatc haaix dauh taaih gingx hnangv hungh nor, buatc caux biauv nor, meih gorngv nyungc buatc, ndau buatc ei ninh nyei waac. Yie njiec taux wuov zorqv tengx ninh zoux ziangx ga'naaiv daaih mingh bun ninh mbuo nyanc nor, ninh mbuo gorngv, Ninh, a'jang mbuo gorngv ninh cuotv ga'nyiec mingh nor buatc hnangv taaih gingx hungh nor, taux naaiv daaih meih corc daaih gaam mbenc yie mbuo ndaangc loz gorngv, se gorngv yie hnangv nor zoux naaic, yie mv zeiz kuv mienh laac, yie hnangv nor zoux se daaih horpc. Mbuo yietc zungv mienh muoz-doic jangx jienv oc, gan longx Yesu, mv dungx gan dorngc Tin-Hungh. Gan jienv Yesu oc, hnamv longx, gorngv longx, zoux longx, dongh norm hnoi cuotv daaih nyei hnangv naaic nor, Tin-Hungh buatc mbuo, bun mbuo mbu'ziex ninh, ei jienv ninh zoux, mbuo nyei ndau wuov m'normh yaac muangx ninh, m'zing yaac mangc ninh, mbuo zuqc baengx ceng ninh nyei hnoi nor, ninh tengx mbuo maiv maaih duqv, mbuo se maaih duqv longx hnangv, mv haih buangh waaic nyei jauv aqv. Tov Tin-Hungh nyei hnamv korv-lienh youz en nyungc-nyungc caux mbuo yietc zungv dongh yiem bun mbuo dauh dauh muangx mbuo deix waac, dauh dauh nzuonx mingh, dauh dauh zungv duqv longx, duqv njien-youh, duqv baengh orn, duqv ndau duqv fuqv duqv longx, duqv laengz zingh.